office-ot amar ekko meeting elo, se meeting-ot tara dagibong ekkan siddhanto olo. Te dagibong to dagibong. Tara hi hobong? Hintu guri hobong? Siyen ekkan hoda utte. Bana dagire do no obo, te sekke hobode more tumi hor dakko, hitte dakko. Ba je more jodi iyen doro de siyen more tumi hon bittite tumi more hor. Sekke ekkan hoda utte. Te sekke hoda udine, toge salonge main main ani dangor dangor jinissani. 17gan list gocche. Gelle bojoro July mas na hon majo monot nei. Tare dakkedi olode bhante jonmodin age January 6 tarik, 2002 tai. Ei library sot hajir bade sot siriyan lega diji, te doske Mizoram elo. Bana tare no dagi ami. Ama hoji manuj, ta mane jehetu te sthayi bolte gele, se committee manuj, Morisaban babu, Nikhil babu, sigun sutto ami dakke. Gautam babu. Ta sigun to amar manuj, committee manuj, sigun elak. Te sot bhante hoijon oi mottun thik mone nei. Judi 30 jon judi bhante oide di oi, sottun 20 jon bhante tattun dangor bhante. Judi 40 jon bhante oide oi, sottun 30 jon tattun bor bhante elo. Hom guri diyo, tino, sero, pajo, dojo, pondro bhante tattun dangor elo. Te hi holo? Sot no elo. Te se 17 iyottun moddhe tini main main. Te je se hon probaronanot Jagat Guru ghosona gojje. Orohot ole je Jagat Guru ghosona guribar moto khomota haro saddo nei. Ekmatro Sommok Sombuddho hoibe mui Jagat Guru. Se jagat te hi golo? Jagat Guru ghosona golo. Tar pore se morottore na milebore ban tuli di jai. Siboran barat tuli di jai. Boromate atta bile taju ajir gore. Ami hedi Boromate porinirbapito hoda gorot hoi ami se Boromantire te sot bile ajir gore. Dui. Tin olode soba salot te Buddho hoda ta hoide thangon ani no guri. Idu age, bohut jaga gure gure, gure hoda. Asa ami bhante hone ami hoda no guri. Se jagat dakkune gore aro hoda guri. Tin. Te tin olode aro to age main main hoyekkan homotte. Bor bhante hoyekko, committee manuj hoyekko, doctor hoyekko milinei bili, Boromante sit hol jini bili ami hoye, hoye bili ami dadu banei. Te sini dege paribo. Tumi jodi bicchen no jo, te sini dege paribo. Tobe dege bode tumi dege bode hala sei. Te jig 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 sona jole. Sini. Aro proman hidu guri de. Boromante petto age dekko de noi. Pulli elo. Ikko dekko de noi. Bile dekke hi, ikko sidi oye. Te se din jodi no hole hitte sidi olo, ek kore dola de proman. Ai mar jino, ai, police, hidu khichaloi. Te goto bojor do ami bhante jonmodino pore 9 tarik, 8 tarik oi jeye, Dhaka uddesye Feni roye goi, Fenittun 9 tarik jeye diye. Te sidu 9 tarik oi jeye, 10 tarik jeye, sagoro sidu. Sagoro, amade jonmodin pale dibar sidu, bondo dinne. Te 11 tarik, ikko speaker, Changma speaker thangelo. Te bini sidu jeinei, te bibhinno hoda hode hode, se dhatu hoda hocche, dhatu hoda hocche, se speaker, mabor gurobon, somoto gurobon hara, sibe hotte, bhante hor mui hitte pherot dong hor, hitte pherot dong, hi benye bile bile pujo gore, sini, phul batti de gore pujo gore, aro sot hari ego jaga na banga. Dhatu thanot ana bana. Te accha, se oi jai, bile mor mone hor, sokranto guri sen guribatte. Onyo bhante ni sokka di agon, mala bani agon, eh? Te hoyekko doctor. Te ikko bhante sormone no degodon, doctor hicche eto, eh? Te je bhante siborani bodoli don, cream guli don. Hudukko doctor, hudukko bhante sormone sottan. Se jagat hene hoyekko bhante, hoyekko committee, hoyekko doctor mile se iyan gotton. Te sini sombonde hobatte tara muloto daga oye. Hono tara habor pele dibatte hono siddhanto amattun no elo. Te bole sini hoide bili gele, gele pen. Mane pen pini dibo hodai. Ami jodi se dokke jodi hujro mon te amattun, hono din ta committee no dagilo na. Iro bade dagilo undi. Ama committee ba no dagilo. Hoide ama committee dagilo, hoide di ekjon dagilo, bekkun no dagilo. Ei abar jodi se mon te. Ami sedi te songsodon hok. Idu iya songho sobhat te hok, hitte se hodan hor, hitte se haman gore. Te amare proman dok, hon bittite te se haman gore. Amare proman dok. Te jodi proman dibar pore, boi jodi ta dibe, ami manode baddo. Ar jodi proman di no pare, boi, te jodi no dile gore, ham gora gore, gore de, tole te se bondo gora puribo. Jodi bondo gore, tole ami tar loi Buddho puja ba milon silon thebo, ar jodi no mane de, no gore de, tole ami tar loi parbo. Jehetu no eje, ei sei iye ami harok oye, ek gocche gocche. Te sen do judiyo ei committee dak mili mane hoda oye, siddhanto oye. Te sen hoito bhante no honar somoy sujog noi ba nana karone hoito ho noi. Sen olode honna Muni Sohon babu. Ekko Muni Sohon babu hoi oye, jodo dujotte thar. Te bile ikko dayok, te se hoda hon. Te hono siddhanto, mui siddhanto gojjong, se hoda hono din no. Hono din hoye no hoi. Hoide songho edokke egottor oyon. Songhor siddhanto krome ei iyan oye, ebabe oye, ebabe oye, se no hoye de. Bile so, ek dagi honde, ase bhante biba, atar hi hona. Ek dagi honde hi onusthanot hona. Ei se nana hoda. Te ekko so, te iyo rong habor hocche, ami rong habor hocche. Te iyo hotte Bonobhante sijjo, ami hotte Bonobhante sijjo. Hi gollo? Dulona duli logoi. Sende goda duniyan ulo dulo olo, tolomolo oi gelo. Hi gollo? Pile hori dokke mada dilo, deba dilo. Goda duniyan tolomolo oi gelo. Te hi gollo? Cox's Bazar gelo, sidu bot salalo. Somudro hare jeinei onusthan gorelo. Sindi duniyan tolomolo oi gelo. Aro sej mone gollo, hei tangit sumi beralo. Te se do tar do ijjot jalloi, jalloi. Ami rong habor hocche je bekkunor ijjot jalloi. Ebong tumi dhormo gore jebe, Buddho dabi gore jebe, bekkunor ijjot jalloi. Ete bekkunottun gyan thana usit. Amattun gyan thana usit, tomattun gyan thana usit. Hitte, onek somoy dega jai de, ami jodi ogyan bosoto ba lub bosoto, hingsro bosoto, hono karone jodi ami hono ekkan jodi gom bojong ham guri thei di oi, toile tumi jodi gyani ode oi, tumi amare songsodhonmulok hoi paro. Bade dokke degire dokke suni, se jodi oi tale dhormotte poriyan obo, tomatte poriyan obo, amatte bekkune laj oro. Ikko do bekkunor gorong habor hocche. Duniyate porichito. Tangit sumi bera. Ei? Te sen do kage te uri uri no bera, tangit sumi nei. Je hono, je ekta manje loyon do, hono loyon do. Ei, tole te sigun tumi gan thana usit no. Ei, te hong na, gorong na. Hoi bile tara guribong. Te mui jodi gom to bekkun lagda ho, te mui lagda bani. Ei, tui bekkun ho, iyot walo duj duj holong, tui duj diba na. Ei, ei te bekkun tumi gyan thana dorkar te de. Sete jate sombhob. Ja ham guriba, gyan guri guriba, chesta guriba. Ja hoda hoba, gyan guri hoda hobar chesta guriba de adi. Te aro ei je Ranjini ma maj utsorgo hor, senotte je acchong. Te ekbar Dehanagarot mui onusthanot bocchong goi. Onusthanot bojinei Gyanopriyo Bhante jetta jibon, edu guru tai. Ei mujungot ecche hoide Bhante maj utsorgo agede hor. Hoide maj utsorgo bole to hono iye mui no pang. Are hongotte. Te ui onusthan tonusthan oi somoda tomoda ja guri bole guri garai. Ui jekke desona de dujong. Ei hongotte utsorgo bolte sot hono hissu nei. Sen olode poran dan, jibon dan. Te se hi hon bhante ekka utsorgo hi hode soi de. Sigun edi dede hona Buddho Dhormo Sangho Bonobhante surung guri igunor jodi jibon dan nogor bibon uttor amaro aro jono ba hono jono jodi sedokke abot dibo, te ta diye punyo da sini hada jok sen hona. Sudu utsorgo bole sini, utsorgo bole de jano ni utsorgo ami nibo. Ami hebong bebohar goron, tar mane to sigun ami hebong, eh? Ta jeda manje ami hebong, eh? Esenotte ado mate de. Esenotte ei jeddur sombhob ei pujjo Bonobhante ja amatte tomatte ja hosto gocche, renne dinne benne beline guri, ei Bhante je amare holo, tomare holo. Hitte hoide, pujjo Bonobhante hoide, mui thagode tumi porihani ole mui lajem hoide o. Mui thagode tumi jodi dugot poro, mui lajem hoide. Esenotte ei ja ham guribong, jate bektigoto suk, paribarik suk, samajik suk, ihokal suk, porokal suk oi para, sedokke ham gorle sobse gom oi, mongol oi diye de. Aro bekti sartho, ikko manuj bekti sarthobadi oi jeyonde manuj. Yen so, goda Ramattyan so. Ekkan hono rokom adibar pottani agede. Bhogoban seddon deok, kormo tari agede, hono jai. Birat jodi agun udilo, fire service jodi an sai paribo. Tumi mone gorte mui e jagan jodi donge oi, mo jagan sibe jabo, goran sigon obo. Ei sen se sattogan nije sinde gorotte. Hintu ei pottan sigon goranar karone je homba hoi hoti oi pare, ei san tumi sinde no goro. Ei sante sattobadi oi jadon mane, sattobadi obo thik age. Tarpore sot brihottor satto amattun sana usit. Brihottor satto sana usit. Jemon brihottor satto hoide ki? Bile dan goror, e danor phol aji jedo na. E danor phol porale pebagoi. Ei no bolte gele ekkan brihottor satto. Obo dige jodi hodo, Ranjini jodi hodo, ekkan guri sagori loi, ekko tinno tinno ji, tanangor songsar salangor, ekko tenga horoj guri siddhanto no pari. Sabanyo ekka sigon diye bongodi. Seno do hoi patto, Ranjini. Seno hone ili gorotte hitte, ei na prokar brihottor satto. Te hatte jodur sombhob, asole Changma hoda hoide holi dhan goli jai de. Onekta sartobadi ole sedokke hodokkani ghotona ghodi jai. Ei onekta ghodi jai. Senotte amattun no usit ala sala no. Dangor mon no usit. Sen bektigoto hok, paribarik hok, samajik hok, dangor mon, dangor sinta chetona ona usit. Hitte, tora jok haro ji, oto haro hudo jodi sagori pai. Sagori peye ole huji obak. Hintu jekke hobak Noakhali posting pojje, jekke hobak Feni posting pojje, kori ji, se mile manuj, se Bangladeshe hi guribo hijeni? Ei hitte, ami sigon jat, ama sintane sigon. No dego, Bangali ni side guri sagori goron. Ei, tara hone side gocchon, se Jummo sere amar mojibo sagori gorle, mo dobo sagori gorle, hone side, hone side no goron. Bole hitte, tara dangor jat, dangor sinti. Sittu dangor sinti hun, sappun, digi debo. Hono bhasha no jani, ada boro jani hissu nei, se sa mile nijedi bai ekko bukke berar pode pode o. Ama mile se berar o, se, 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 no, no, no. O, hitte tar dangor, dangor jat, dangor sinte, dangor mon tar. Ejette amar se khetre, protiti khetre amar se dangor mon, dangor sinte gorana uchit. Te sange ei idaning video hokko degongotte, ei pujjo Bonobhante jin hoi, ebong bidejot jara jan, tara hobor pan de ai. Sappunor ekdagi hoito bojong age bote, je hono jagat do gom otai, bojong otai. Bohu gune tara hodokkani gom ham goron de, ama tulonai. Jen dhora dijone bajar guri aro ejelloi. Ejelloi de ekka mora mocche guri ejer. Bile dena de ekko, banga de ekko, budi, no jiner. Ikko jede bana ekko saman ikko hoile loi. Sibe no hode bile, da bile buji, bile ba bonoi. Bile hakka tui jano mara, dena mara da ekka lo, lo, sigini. Te aro ikko bor jone jibe, guru jone jibe, se sroddha gorana usit, somman gorana usit. Se jinissan age ni? Ikko age ni? Nei. Hoda age dego to? Tokke hajrat guri mada diba. Cigarette tani obe ma duo fele bago. Se ki obosta? Ebare Chokro Bala sin jine. Se hoda hor. Ko bocche manje hotte, "O bhante, ora moro to noi hor. Milion se bhante hor. Milion ora hidi amattun podde hor." Te sen hitte. Aro amattun sthan kal patro gyan nei. Bicharan nei de. Tara jok gari salene niyom agede, traffic ain agede, jodi hospital-odi jai, jodi bazarodi jai, jodi school-odi jai, jodi dhormiyo protisthanodi jai, aste guri sala puribo, horn bajana puribo. Aro guru, sagol, buro manuj sigon guri dele ek durot horn bajana puribo. Hotat guri adikko ta hore jene bajana patto na hitte, adikko ta hore jene bajana, te sokko bokko obo. Hi Bangali jemon deni je horn obo, sate ek durot jeni gorana niyom age, hi? Amattun se niyom ei jeni nei. Mone hor salangor jangor idu ki obosta de. Te Bonobhante je speed breaker, sigun hone se mudong. Hene? Sekke ei matto sini hi ekkan onusthan elo. Thik mone mui onusthan no ja. Motorcycle di bo sala toledi thon. Mui agong bidire boi agong. Ekko podas, ekko sobdo hocche. Bidire to sini lungi ai. Sobdo hocche mui baredi jeyong. Ta hon hi oye, hi oye? Bhante hoide ekkan motorcycle ekko sromon duj mare jeyede. Sinde guri so. Sromon ekko duj mare jeyede. Ta mui hoide honna, sibe dore noi, nili more dore. Mane bhante more hi gore ne, hi gore na, hi gore, hi gore ne, hi gore. Dore no nili. E se poredi speed breaker do. Othocho dhormiyo protisthan, tatte sini jate aste guri jana usit. Aste guri jana usit. Sini nei. Jani ekko, ekko. Matto idu cricket stadium aje. Degong, degong. Benne bole cricket helebakkoi. Gari. Helebar gon jebakkoi. Motorcycle. Motorcycle. Car. Bana motorcycle. Aro ene bade helan de helan, aro jol goron de. Dhormo protisthan sini gorana usit. Oi, jemon. Ei sate se protiti khetre amar, ami toledi jelo. Ekdike to ami ugure udiloi. Then ei sebara thomotte, karjoloi thomotte. Corona somoy mane se bej majon oyede. Judiyo goribo ei ham income komi jeye, manjor, hintu aro corona somoy manuj bej majon de. Sona, bana Kalyanpur amar tumi jodi so. Corona bidire hodokkani building udilo. Oh. Ase guribole sigun udilo ni. Ei to udilo. Ei tule so. Te ei sen ekkan dhormiyo protisthan, ami sot hitte hele loi sen ekka bibesona gora oi. Oi, to. Haro madattun nei. Oi, to. Ei haro to madattun nei. Sot je ami jor guri, haro madattun nei. Ei senotte je bekti, je poribar, je jadottun, mane Changma hodai, ujonye lamonye dage pajarai, baj bichar guri no solibo, sibe protiti pode pode pap sristi obo. Pap sristi obo mane duk obo. Obo eto. Duk do hiyo no sai. Te ei suk pete gele punyo hamana sara hono bikolpo nei. Ami do mane gorib dejo manuj, ha, gari judi thedo, ghor bari judi thedo, tenga poije judi thedo, suk odo, ha, suk nei. Bonobhante hoi dibo bidesot gele, ashirbad magi gele, "Bhante, o ja ja ashirbad guri jekka." Bonobhante ta sigunore hi hoi, "Tomare America suk thai thai to diyo." Ese ki hoi? Ose sidu judi suk thai diyo, tumi hobor loi jeyo. Bohu nang mok sidu jine khara oye. Oi to. Bohu nang mok khara oye. Te sidu judi suk thele, ar te hitte nang mok khara ola koi? Oi de. Duge khara oye de, mone hoto na ami nang mok age hintu duk per. Nang mok khara ole suk obong, ese mone hore tara iye gotton. Ekku ere ye hul. Ama ere ye hul ekku America lunge. Te ama bhante une dibakke, "Pholona America lunge goi, birat suge age goi." Te tumi debade, America bile age goi, suge age goi. Hintu Chakma hoda hoide je hure boda bare se hure pune hora hoide. Ekbar mo sittun ekko muri jebole tumi thonno eji sidu. Ta mukkore hoi bojor ni bojor te ni no pare. Ta mukko sidu ekbar pinde soron deji, mo hotte omuge phone gore nai. Hintu te siyen no gore, honna nagan siyen no gore. Bhante gore do hor, hode honna. Hoide omuge, siyen hoye nagan hoye nai o. Omuge de hor. O bhante hor, bodin olo hor phone gojje de. Hi hor hor. Te bile ajoledi sagorittun ret 1:30 bacche train bacche agede. Gorot ebatte. Te hotte bili, hoda hoda hotte, mogoda duk bile hotte. Te duk do duk, mogoda ami soja no hoide ho. Oh, bhante, bhante. Duk do duk, mogoda duk hotte. Hintu homba duge se hodan bidirettun nigilli ho. Hoide, hoide. Ei senotte tenga poije loi manje suk no oi. Judi nenge muje hoda dora dojje thai, jiyune judi hoda dora dojje than, hoda hole sigun sekke suk obode. Tenga no thok, ubotte bo, je hintu suk obo. E sen hokke thai, jara dhormo achoron, dhormo manana, palana thai, e se bekti poribaror se jinissan thai di. Ami ja je gotton sar, dhormo sara hono bikolpo nei. Bikolpo nei. Sagori gorok, bebsa gorok, banijjo gorok, chajbaj gorok, rajniti gorok, rajniti gorle dhormo ar thik lagibo. Hitte thik lagibo? Judi dhormo judi thik no thai, tara ba ekka andaja hole mari mari ane obo. Mari mari. Tara bande hole to hoto mari felibo. Te mui sange amar dhormo niti ho, somaj niti ho, rajniti ho, hitte pode pode amar ei je oi jale bak, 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 maramari, hababi, manyo gora uri di, jen mone sen gotton, jen mone sen hodo hitte, ami gorattun judi se jinissan thik guri no pari. Gorattun judi thik guri no pari. Ei no dego, mojjid ano, benne ole gurun, na, ei bogolo gurun no jane. Te toma jigun jan, hi ho? Nei. Tumi hoyto gan sibatte matto duri do. Nach sibatte matto duri, art sibatte matto duri do. Hintu ene bole jibore dhormo sikke dibong ba pore dhormo sikke dibong, se uddesho tumi no. Tumi ek sapta ekbar hi mojje paro, 6 mas no. Senotte mui sangotte dhormo punyo guribar khetre ramatte hule bodo ki subidajonok obosta on dikhi. Hitte hona, hojje hojje bade, mone bera sutro suno. Sutro, oh? Bade. Hojje hojje bade. Hojje hojje. Je sutro sunibatte manje tenga poije horoj guri padon. Sobai horoj guri padon. Dhoro jok, ekjonottun mone hotte ekka bile siyong di dungoi. Sibe tenga horoj guri pa, somoy horoj guri pa, tar pore somoy hotte. Hintu jen corona somoy thik moto manuj sini no patton. Mone hor hi no patton. Army ba bada, police bada, ubarot hawa hali, ar hali sigon halelo. Hawa hali bile uno jon bana bile tenga don. Se age bile etton, mane se police ar don, sotun dabi don. Army na dabi don. Bile se koi jalo. Te koi ko ami bhante age, ko sromon age. Te botano dekho ge, 107 jon, thik age, osodot je taloke 129 jon hoy. Bhante age. Tule so, bana bhante age 129 jon, sromon agon 30 jon na 40 jon. Hudukko ami age. Onek somoy hi oi, hoyto battun ekka ekka gor pore. Ei je tumi to nitto hiyongot je pariba de emon hoda na. Jehetu tenga poije ono sob somoy manje no thai, tasara hono nitto hono no thai more. Te tumi hi guri paro, hi guri patta? Bile mui roibare parong, mui bile roibare sigon dim boi. Bile mui sombare parong, mui sombare sigon dim boi. Mui bile sukkurbare parong, mui sukkurbare sigon dim boi. Sini nei. Hintu ekkan nuo gor porong oyo. Sutro sunibar mone hoi suno. Ji bo de, sutro sunibar mone hoi suno. Nadin dekke, sutro sunibar mone hoi suno. Bek subi jinis tumi bhog goror. Hintu sei khetre ui bad digun onekta obohelar patro dokke dega jai de ai. Ami bujibeni je bhante boji sigun hoyto battun hoyto pora no thai. Hintu thumodi jigune bhante sigun thai hobor. Ubarot ikko sromone hotte. Hoide ton puri bhante hor bana hajar loi heng hor bhante. Sinde guri so. Te e jara mujungedi bode sigun do hobor no pebak. Oi jara pijedi bode sigun hobor pebakke. Ecche Kalyanpur TDC-r hudukko tumi manuj ago. Debasinyor agon, Kegrasor agon, ei College Gate agon, te TNT agon, haspatal agon, Biharpur agon, Baledi agon, honna sini ijeb gore. Ijeb nei sante, amar protiti khetre jodi ijeb nigaj guri no soli, ham no guri, sale hintu amar dara gom ham gora jadon. Gom ham guri no parle do ami pode pode aji bipodgrosto, dugot porona, ei ona se ona haji sini obo ide, sente jodo sombhob gen guri ekka solibar chesta guriba, gen guri ham guribar chesta guriba, gen guri hoda hobar chesta guriba. Te hor bile to mui hom sokki noi. Bhante bile ami bhul no guribo sen noi. Bhante ami bhul guri aji de, bhul hoda tomare, bhul hoda degei de, bhul hoda hoi aji tumi, oi bhante, bhante, bhante goro. Sakke hi hobo, Changma hoda amar phone agede di. Ei phone agede di ami aro guribo. Aro bole hi hobo, sakke moru ni, moru porihani, dhormor porihani, bekkuno porihani, bekkuno ijjot. Hobo? Mone gelo jai jai tomare no hoba. Ar tomar bhante ki goron, hon do, suno, suno do. Se hitte, je amar dara tumi sunibar, tomar dara ami sunibar. Sette jodi gyan jukto jodi ami oi pattom, bhante osram ami jodi gyan guri ham guri pattom, gyan guri hoda hoi pattom, gyan guri sinde guri pattom, amar dara hoyto sedokkani hoda no hodo, ham no gotto. Tumi hoyto hoda suno tumi bajita, ebong tumi jodi gyan guri ham guri patta, gyan guri hoda hoi patta, gyan guri soli patta, tumi odhikangso hoyto gom ham gotta, gom ham gorle tomar dara ami hoyto hoda suni no pedong. Iyan hoyto onek negotte hoyto moge hoda sunibo. Onek mogotte nege hoda sunibo. Onek potte jitte bap mai hoda sunibo, no? Te sedokke haje senotte jate hono jone sedokke bojong hoda sunonar sommukhin no oi pare, sedokke amattun chesta thana usit, chesta gorana usit, ebong tomattun se jinissan thana usit iyade. Oi, oi. Te jahok, aro to ami pagojje hebo. Je uddesye ei Ranjini manye hor, ei nijor sugotte, poribaror sugotte, totha ei getigunor punyo bhag loi je onusthan gora olo, edokkon dhuri sil loiyo, bhabona goccho, dan goccho, sutro sunyo, eni gorana tomar je punyo oye, ei punyo phol bhag pene mori je getigun dugot thele sugot jei pattok, obhabot thele tarar obhab puron ok, ar suge thele tara suk din din barok. Tumi jigune egottore punyo ham gorila, jigun mone loi no paron. Aro jibonot abot bibot parode jolok buji thele sini hada jei, bekkun nirapode suge santi thei paro. Se loge loge jar je ham age, ham goror, sini dole dale guri paro. Aro dhormano dole mani paro, pali paro. Dhormano dole mani ni, pali ni, bagi jibonot suge hadok, porokale sugor jigine labokkoi. Ebabe punyo guri guri jadi mane nirban sugor odhikari oi paro. Ebong tomar gocche ei punyo bhag pene pittimi bek poran bolan suge odok, dugottun mukto odok hone thum guri dilo. Songho, tomare aninei, sil lonei, dan gurinei, sutro suninei, amar ja punyo oye, ei punyo phol bhag penei, amar mori jeye, baji theye, bek gitigun sugi odok. Ami jigune egottor onei ei punyo ham gorilong, jigun mone holeyo ei no paron. Aro jibonot abot bibot, hara doja, rog bedi theleyo, sini hada jeinei bekkune nirapode, nirupodrobe, suge santiye thinei thei jar jar hamani gom ham guri pattong. Ba dhormogano dole mani pattong, pale pattong. Dhormogan dole maninei, palinei, bagi jibonan suge hade pattong. Porohaleyo sugor jinghani lab guri dongoi. Ebabe punyo guri guri jadi madi nirban sugot lungi pattongoi. Aro amar gojje ei punyo phol bhag pene pittimir bek poran bolabo sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Dinnaṃ petānaṃ upakappati, yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu.